Korali, vāmlan luishitdalei. Pung atam hitharan rāzangkahaiya shitkasangabing, kumthar hili Varivarali seihā sākhuira da rāzangkahaiya imaramnaobing saikorali sokhamiya kumthar ngasāranu kaji hi rilāk eina wish sādalei. Kumthar hiva shimkhur ramnaobing saikora leikashi mataikasang, khokkha yangkakasā mataikasang, kala ningkha yangkha sāda Varivarawui vang wungramli otram khangatha, kala marā sālaga leida khaleibing, rameinao sālaga leida khaleibing, vāhongnao sālaga leida khaleibing saikorali ngachonmi kashapa, kala seihā sāmi kashapa zingkum ngasāngasakngai. Arui pung atam hitharan ngayā sailung hili rākazipda khaleiya shitkasanga saikora kasik kasāna khangasei atam, phasāli chāngnā remmeina haikhangasak atam, phasāli ningli machuklaga mapamkhangai kala marākhangai pung atamna. Thāhilala Varivarana retmikahai atam leihaoda, mikumowui mirin kala okathui shiri shirā kasem atam leihaokida, Genesis chapter 1 verse 1 li Varivarana ot saikorawui atam lei, kala sākakā atam lei, sākākhavai atam lei da Varivarana okathui kasem, kazing kasem, Genesis chapter 1 li ithumna kapā samphanga. Chi honkameina kachāma zingkum thuiluishitra, kala kathar rāluishitra, Christmas thuiluihaora, kala kumthar rāluishitra kaji mikumowui mirinli Varivarana ngashitmihai. Leikashiya shitkasangabing, rāzangkahaiya ithum saikorawui mirinli machukngasakngai. Nawui mirinli Varivarana nali retmikahai atam lei kaji chi nawui mirinli machukngasakngai. Iwui mirinli Varivarana khakhā sangmilaga, Varivarawui zakyui khuilaga, aman saklāk eina semmikahaina kaji chi mayāngasakngai. Chiwui vang eina kazingramwui azingli leida khaleiya, okathuili ngawo zatda khaleiya shiri shirābing, thingnā yurbing, won shivar saikora chikathā atam lei, kathi atam lei, kala mirin kathar onkakhui atam lei kaji Bible li tharzā eina kapihai. Arui ithumna Bible tuipam hili matāchaoranglaga atamwui aman kasak hi Bible li saklāk eina hānghai. Sākakāwui atam, sākāluishitlu, nawui mirinli kaikakta, kala ngaphuyang eina ringda khalei mirin chi leihaiakha sākāluishitlu kaji atam hili aman saklāk eina khuilaga Varivarana ithumwui kathara tuili ngashitmihai. Atam kaho hiva mikumoli na ili retmikahai atam leiya kaji chi mamalaingasakngaimana. Atamwui lungli ringhaoda ithumbingwui zingkum hi thangthangli rarsang mamanda khalei, ithumna rarsang mamanlaga ithum katā atam leira, kala ithumwui azingli shokrada khaleiya khanuithotbingna rarkā mamanluishitra, ithumna mathang mathang zatthuihao, kateibingna mathang mathang ithumwui thishurrāra jida. Varivarana atam hiva matakhak kahai atamna kajiwui alungli mikumoli chipamngasaka. Thuikahai atam, past wui mirinlila ithumli rāokthuingasaka, kala present wui mirinlila rāokthuingasaka, future lila nawui mirin hi mangāshong rākida leida khalei atam chilila ithumli chipamngasaka jida. Hiwui alungli na i hi ning ngasharlāk eina kharing hi darkar sāi kaji Bible li hānghai. Kala build, sākākhavai atam, sākakā, semkakā atamna kaji hi Bible li tharzā eina hānghai. Semkakā hiva, sākakā hiva, na mazangakha, i mazangakha, na mangnava masāpai kaji, mi katongana ithum khokkha yangkha sālaga, semkākha, sākākha, makangmei chi, kala sāngmeida zati chi, shimsak kasālapai, kala society kasemlapai, nawui shimkhur kasemlapai, nani preikhar mirin kasemlapai, nani ngarumhaiakha, shimkhur ngarumhaiakha, longphang ngarumhaiakha, mirin makangmei chi, society makangmei chi, semkakā kaji hiva, sākakā kaji hiva, khokkha yangkha sālaga, togetherness jida leida, unity da hānghaida leida, khokkha masākha, na mangna masākāpaimana jida. Arui pung atam hitharan, Nehemiah wui Bible tuipamli, Nehemiah chapter 3 wui verse 17 li ithumna kapā samphanga. Nehemiah wui mirin hiva akhava awunga akhawui otram ngachālaga, cup bearer akha sālaga chotlāk eina kharinga mirinna. Kala awui mirinva humble sālāk kahaiya, kala tākui kahaiya, leishi katheiya, Varivarali ningtonglāk eina shitsanglaga kharinga mirin akhali ringkahai jida. Nehemiahwui Bible tuipamli ngahiaolaga ithum machukngarum khavai sāsa. Kala akashong yangvākha Ecclesiastes wui, Hāshokmiwui lairikli, atamwui aman kasak, mikumoli mirin retmihaida lei, ot saikorawui atam leiya, sākakā atam leiya, pheikatā atam leiya kachili ngahiaolaga ithum machukngarum khavai sāsa. New Year, a time to build da hānghaida leida. Pung atam hitharan, a time to build, sākakā atamna, sākā khavai atamna da Bible tuipam hili ngahiaolaga ithum machukngarum khavai sāsa. Leikashiya ruichumnaobing, Varivarāwui sāshap pangshap hi mikumoli chithei khavai, Varivarāwui tekhamatei, awui sākashap vākashap hi okathui achikun mati vāshungdali chithei khavai da kazing ngalei sāi, shiri shira semma, ana sākhui. Thālala mavāshungranga da phaninghaokada mikumo hi semkhui jida. Mikumoli semkakhui hiva khiwui vang khala jiakha, Varivarāwui tekhamatei phongshok khavai, Varivarāwui wungram sākā khavai, Varivarāwui ming tekmatei ngasak khavai, Varivarāwui khakha sanglaga, Varivarāwui chakyui khuilaga aman saklāk eina semkahaina jida. Kumthar kharā hina Varivarāwui chakyui khuilaga ili semkahaina da mayāngasakngai. Varivarāna ili atam retmikahai lei kachi mayāngasakngai. Okathuiwui shiri shirala atam mapam lei. Thingnā rahā wonshivarbingla chikatā pukatā atam lei. Kala shonkashok atam lei. Chiwui vang eina arui pung atam hitharan Nehemiahwui context, Nehemiahwui Bible tuipam hili ithum ngahiao yangra. Nehemiahwui Bible tuipam hiva khareli, khararchan eina mahaophokluimada. Nehemiahna kazingramli yangkālaga, mirao shimli pamsāilala, Varivarāli seihā kasā eina haophokta. Susali pamda leilaga, Babylonian wui mibingna Jerusalem sākhaimihaokada, wall Jerusalemwui phako sākhaimihaokada, Jericho chi sākhaihaokada, Nehemiah khananglāk haowa jida. Jerusalemwui pao shālaga Nehemiah malung kharing, malung changna haokada, a hanungluishit haowa jida. Jerusalemli unglaga ana phako chi ungsemkāluishitra jihaoda khukti zanglaga Varivarāli seihā kasāna wo. Arui pung atam hitharan, mikumowui mirinli Varivarāna atam retmihaoda, ithumli Varivarāna sāngasak khangaiva, Varivarāli polu, Varivarāli ngakaolu da hānghaida khalei hiva seihā kasāna. Khare sāda seihā kasā, prayer da hānghaida khalei, zingkum kathar hiva seihā sālaga ringngasakngai, seihā kasāwui shongfali zatngasakngai. Nehemiahna seihā sālaga, Jerusalemwui wall chi kai kacham kahai chi, mei eina thotā kahai, shimbingna pai, wall bingna pai, saikora chi rebuild sāluishit khavai, Nehemiahna Varivarāli thuklāk eina seihā sāi. Zingkum hiva rāzangkahaiya leikashiya shitkasangabing, seihā kasā eina phaikar ngasakngai. Yaron ngalābingna pai, ava avābing saikora seihā sālaga, na iwui mirin phaikar kakhui ngasā ngasakngai. Nehemiahna rebuild the Jerusalem wall kachi khuikā khavai Varivarāli seihā sāda. Varivarāli seihā kasā eina awui mirinli communion to God da hānghaida leida. Varivarāli ngarumsak lei khangasak, Varivarāli nganaida ringkhangasak hi Nehemiahwui mirinli samphanga jida. Ana Babylonian wui Susali pamda leilakha, kala mi ngaleili pamda leilakha, Jerusalem konglui haira, Jerusalem phako sākhayang haira kachi pao shālaga, ana hanunglaga, Varivarāli thuklāk eina khararchan kasā, Varivarāli seihā kasā manga eina, Nehemiahna kala awui azingli, awui kathānawui azingli, wall chi mathālāk eina semkāluishitta, rebuild sāluishitta, sākā khavai atam, sākakāwui atamna da Nehemiahna pheitahai sālala, Varivarāwui thishurra da, thishurlaga zatlala, mashurrala, kongluihai sālala, thuinganingluishitlu da, Bible context li, metaphors tam einala ithumli hāngchitheihaida leida. Nehemiahna, leikashiya Israelnaobing, Jihudinaobing, ithum saikora khokkhayang kasālaga, Varivarāwui mingli tekmatei ngasak khavai sāsa. Jerusalem wall hiva ithum semkā phalungra da Nehemiahna thānlaga semkāluishitta. Seihā kasāwui alungli Nehemiah hina Varivarāwui mingli wall konglui kahai saikora sākāluishitta. Seihā kasā hina ithumli guidance and wisdom da hānghaida leida. Seihā kasā hina ithumli chichi khami, tharzat khami, hili unglu, hili vālu kachi thangmet awor sangmi jida. Ithumli thangkhamei ningchukla sangmi jida. Varivarāli communion with God tānghaida khalei, Varivarali ngarumsak leihaoda, Varivarawui tui nganālaga ringhaokada, Varivarana ithumli thangkhamei awor sangmihaokada, horzak tāzakda ringshap haowa jida. Ot mangā ngatei ngatāda zangda sāilala, Nehemiahwui mirinli Varivarana ngasokhami chi, chili samphang haowa jida. Yuikashi yangkashi kayākha rālala, seihā kasā mangā eina a nganingshap haowa jida. Wall kasem atamli, khongnai ramnaobing china kachungkha sākhayang khavai sāluishitta. Sao kathat lapai, rek kakharek lapai, ngashunla ngayāla rek khareklaga kapam, Nehemiahwui ningli ning suitālaga mahanungmana, mashinungmana. Thālala Nehemiahna seihā kasā, Varivarali thuklāk eina seihā sālaga chān ngazeklaga build up sākhavai, sākāluishit khavai chihaokada, Jerusalem wall chi sākāluishitta. Seihā kasā hina Vareshinao ithumbingli machuk ngasakluishitta lei. Nehemiahwui mirin, athumwui mirinli, Israelnaobingli ngasomi kahaiwui vang eina, ithum aja okthuida khalei Tangkhulnaobingwui vangla machukkhui ngasakluishitta lei. Spiritually, ithumli rarsang haksang ngasakta lei chimo. Kala seihā kasā atam tharan, ithumwui ningla, ithumwui phasāla, ithumwui manglārinwui shongzala ringphāmei chi. Kala chingri kahaila samphangi jida. Kumthar kharā hina leikashiya shitkasangabing, Nehemiahna seihā sālaga, chirikha, mikumona machuklaga masākārarki kachi, mi thingthingna rālaga ngarumlagala masemkārarki kachi wall chi, zimiksho 52, 52 days wui alungli semkāhaowa jida. Seihā kasāwui pangshap eina Nehemiahna maikhayā samphangi jida. Leikashiya rāzang kahaiya shitkasangabing, seihā kasāwui mirin hiva ithum Vareshiwui khutlaina jida. Seihā kasāwui mirin hiva ithum Vareshibingwui sāri akhana jida. Pheihop kathāna jida. Kala ithumwui changvei kathāna jida. Kala seihā kasā hina ithumwui kasui, ithumwui temptation karak kayākha rālala, kala ithumli ning suikatā, ning katheng kayākha rālala, ngasotnaobingwui makaphā makhayā pangshap kayākha rālala ithumli seihā kasā hina ithumli resist sāshapa jida. Nganingkashapwui pangshap sangmi jida. Ina sākhangai, ina vākhangai saikora chi nothāshap haowa jida. Ina kaphā sāra da leida leilakha, kasui kharā atam tharan seihā sālu jida. Seihā kasā hina na iwui mirin ringphā ngasakki jida. Kachot kharā atam tharanlila nganingkhui ngasakluishitta jida. Chiwui vang eina Psalmist naobingna hāngda, Psalm number 127 li kapā atam tharan, Varivara mazangakha, Varivara china mamayonmiakha, nawui mirinli khikha masāvaimana jida. Varivara china nawui vang zangmihaiakha, tekhamatei shim tolanla sākāshapra. Kha Varivara china mamayonmiakha, Varivara china nali mangayurmithuakha, nawui shim kasā chi aremmana. Shim tolan kachui kasālala, Varivarana mamayonmiakha, Varivarana mazangmiakha, Varivarali mangakaoakha, nawui mirin chiva khamasai, kala masai kongkahai mirin ngasāhaora jida. Kala langmeida, 1 Corinthians chapter 3 verse 11 kala 12 vāshungda, Jishu Khrista hina nawui mirinli, kala nawui shimkhurwui, society wui haophok khavaiya foundation na jida. Haophok khavaiya foundation na jihaiakha, na i hiva Varivarali seihā sālaga ngakaolaga kharing hi khamataiya akhala mo. Arui rāzang kahaiya shitkasangabing saikorali hāngluishitngai. Nawui shimkhur, iwui mirin, nawui mirin, chinaongarābingwui mirin, avā avābingwui mirin, Varivara Jishu Khrista hina na iwui haophok khavaiya foundation na jida. 1 Corinthians chapter 3 chili kapā atam tharan, Jishu Khrista hina angayungna. Jishu Khrista hina angayung sālaga ringhaiakha, Jishu Khrista hina nawui mirin sākārumhaiakha, semkārumhaiakha, na kachot rālala, nawui mirinli ringkashi rālala, nganingshap haora jida. Khiwui vang, Colossians chapter 2 wui verse 7 li hānghaida, nawui angayung, nawui mirin chi Jishu Khristali angayung thuklāk eina shikhuilu, kala ali sākārumlu da hānghaida khalei chi ithumli kahāngna wo. Thingrongbingli chānjam sālaga hānghaiya wo. Thālala, Vareshi ithumbingwui manglārinli hāngluishitta wo. Jishu Khristali angayung shikhuilaga kharingwui mirin ringkaphā samphanga jida. Nehemiahna, a time to build da hānghaida khalei, makailākla Varivarawui tuingashitwui lungli, Varivarali seihā sālaga ana sākāshap haoda. Ecclesiastes li, Hāshokmiwui lairikli, Solomon awungana, kathem thangameibingna kapishok kahaiya lairikli kapā kachungkha samphangda. Ot saikorawui atam leiya jida. Ot saikorawui atam leihaoda, mikumona i hi ngasharda maringakha, Varivarana sāngasak khangai chi masārarthuakha, ina rāokthuida iwui kankhana maleimana. Varivarawui pangshap sangmihailala, Varivarawui tekhamatei, chakui khamathā sangmihailala, ina mashungda maringthuakha, Varivarali angayung shikhuilaga maringthuakha, seihā sālaga maringthuakha, iwui shimkhur, iwui mirin, kala nawui mirin, ithum saikorawui mirin hiva aremawui aremana jida. Khiwuivang, Varivarana okathuili chipam khangasak hiva, atam akhawui lungli chipam khangasakna, thangkha mathangkha ithumli rāhokhuiluishit haora jida. Okathui hiva, iwui mirin peidawui shim maningmana jida, chifa sālui haora, manglāva Varivarana khuithuiluishitra, khiwuivang, nana mashungda sākha, mashungda ringakha, nawui manglā Varivarana khuiluishitra, kha na ina mashungda maringthuakha, Varivarawui ningkachāngwui lungli maokthuithuakha, iwui manglāva, phasāla, chifa, chihāla, meifali vāhaora jida. Nehemiah eina Ecclesiastes li hāngkahai, sākakā atam leiya, kala semkakā atam leiya, pheikatā atam leiya, kathi atam leiya, wonkashok atam leiya, lingkasang atam leiya wo da Bible li hāngkahai hi, leikashiya ithumbingwui mirinli kahāngna wo. Manglāna kahaoda khalei chi, ithum Nehemiah thāda sāphalungrali. Society kaikakda leihaisailala, Israelnaobingwui mirin kaikaklaga ringhaisailala, Isaiah wui chapter 60 li kapā atam tharan, leikashi Israelnaobing, na arui ringphālu, na mathānlu, nawui vang Varivarana ngachonmihaira jida. Varivarana nawui vang sokhami khamong somihaira jida. Mosesna Israelnaobingli thānlaga zatda leilakha, yirei kahak kachi, khiwui vang makānshap haodo, Varivarawui tekhamatei, Varivarawui supreme being, sovereignty chi, pangshap chi rāshungmihaoda, Mosesna kazingramli yangkālaga, Varivarawui sāshap pangshap pokhuilaga, Israelnaobing kachungkhali mirin kankhui, manglā hommilaga, athumbingwui mirin, leikhayā mirin chili okthui ngasakta. Manglā mashimān ngasakmana, Varivarawui naoho naotongwui chakui khuilaga, semkahaiya, mahor namkahaiya miyur ithumbing, Varivarawui mingli seihā kasā hi mamalaipaimana. Kumthar kharā hiva, iwui mirinli, nawui mirinli seihā sālaga, pheikar ngasakngai. Pam kachuili kapam lapai, khanemli okathuibing lapai, lui khavānaobing lapai, naoshinao khararnao san saikora, awo shimli zat lapai, otpam ngatei ngatāda, zimiksho kachivawui tantak zangkatā lapai, Varivarali seihā sālaga haokaphok hi, ithumwui khamataiya apongna. Put God first jida. Varivarali ringasaklu. Varivarali ringasaklaga, Varivarawui khon shālaga kazata mi kachiva phei mangaphokmara jida. Kakhaneli, be vigilant jida. Mik ringda kharing kaji hi, be careful da hāngngaida leida. Na iwui mirin hi, na iwui manglā hina, na iwui phasā hina mik ringda leihaiakha, manglāwui shongza khangakhuili, mathālāk eina ngakhui zathaiakha, na iwui phasā hina, khi kaphā lei, khi kashi lei, kachi thei kharikriklaga mik ringda, mik khanā mathinglaga, ngasharlāk eina zatlu kachi hi New Testament account li Paulnala mathālāk eina hānghaida leida. Be watchful, be careful da hānghaida khalei. Ning ngashar phalungra kho, mathālāk eina yangkachakchaklaga kharing zingkum ngasā ngasakngai. Be vigilant da hānghaida khalei hi, leikashiya Christian naobing, leikashiya Jishu Khristali thikashurabing, na ina ning ngasharda maringakha, kumthar rālala, kachāma kum kānthuihailala, chiching papamra jida. Jishu Khristana ithumwui vang thimihaira kachi theitheilala, na ina mangacheithuakha, na iwui wuklung hi mangacheithuakha, Varivarawui vang kathāda semkahaora, Varivarawui vang kathāda sākahaora, leikashiya ramnaobing, ram hiyākha khamathā, ram som sālaga, ithum hili chipam ngasak kahai, Varivarawui tekhamatei pangshap eina da, Varivarawui lumashan khami manga eina da, Nehemiahwui pamda khalei Jerusalem chi, tekmateilāk eina okathuina ngashanlaga ringsai, okthuisai, makaphā makhayāwui pangshap raimibing china rālaga rāsakhyangmihaoda. Khiwui vang, Nehemiahna hili kahāngva, leikashi Israelnaobing kaihailala ithum sākāluishitra jida. Paulna kahāngva, nawui mirin kaikachamhailala, na Jishu Khristali latrāluilu jida. Nawui mirin ngatartei eina zatlu jida. Mik ringda zatlu jida. Ithumna First Peter chapter 5 wui verse 8 li kapā atam tharan, ithumna kapā samphangluishitta. Nana ning ngasharda zatakha, na makhongluimara, kasui kayākha rālala, nali kachot kachāng kayākhana, mangā shong khaning khamai sālala, nganingshapra, ngasungshapra jida, mashinungpaimana jida. Leikashiya ava avābing, nawui naongarābing, nawui shimkhurbing, saikorali ava avā akha sālaga, inaongalāva, inaomayara, katam kasā saikorali yangsangmida khalei thāda, manglārinwui shongzāla, phasārinwui shongzāla, tharzā eina chichimi kashappa, ava avā avava ngasāngasakngai, naongarā avava ngasāngasakngai, Varivarāwui tuili, kala Varivarāwui ming singlaga atam kachivali seihā sālaga, Varivarāwui tui pālaga, kharing kachi khamataiya akhana. Na iwui manglā hina Varivarāli kahaolaga, kharing atam tharan, na iwui mirin Varivarāna ngasomiakha, athei khamathei samphangra. Arui pung atam hitharan, be vigilant kachi hi, Nehemiahli, kala Ecclesiastes li, chānjam sālaga, na iwui mirin hi ngasharda ringhaiakha, khipānakha masākhayangrarmara. Na iwui mirinli seihā sālaga ringhaiakha, khipānakha nali masākhairarlākmara chida. Israelnaobingwui phākho chi, kashakawui vang, mik ngamilaga leihaokada, makaphā makhayā raimibing china, sākashi pangshap kasingbing china, rāsākhayangmihaowa. A time to build da hānghaida khalei, kumthar hiva, na iwui mirin sākakā atamna. Okathui pam hi morei pamna. Okathui pam hi chotchānglāk eina okathui khavai apamna. Varivarāna ithumli ngashithai. Okathuili rāokathui hiva kashakawui vang kho. Atamwui lungli okthuihaokada, na ina mik ringda, be vigilant, be careful, be watchful da hāngda khalei hi, hi masāla ringhaiakha, kongluihaipai. Kumthar kharā hiva, nawui mirinli chotmeithui kachi mirin ngasāpai, iwui mirinli chotmeithui kachi mirinla samphangpai. Varivarāwui tuili khayāshida, Varivarāwui tui hi ngashun ngayā iwui kashak kazāna, Varivarāwui tui hina iwui changveina, kala iwui shineirana da nei kachakchaklaga, maringthuakha, phei makarthuakha, ava avāla pai, yaron ngalai ithumbingla pai, phei ngaphok haora. Zingkum kathar kharā hi eina leikashiya shitkasangabing, Varivarā hina nawui source na, Varivarā hina nawui urpamna, Varivarā hina nawui samphang khavaiya apam, apong saikora Varivarāwuili lei, Varivarāwuili kazanga mi kachiva khavāt maleila okthuira chida. Hāngda khalei pānava, manglāli kakahao kashak kazā saikora, manglāli kakahao mibing, Varivarāwui eina kachir kaho samphangra kachi, ithumna kathara Bible li kapā samphangda. Luke chapter 21 wui verse 36 li kahāng, ning ngasharlu chida. Be vigilant at all times da hānghaida leida. Bible chili kapā atam tharan, mathālala seihā sāching phalungrale, mathālala ning ngasharda ring phalungrale. Hili ithumna chānjam sālaga hāngluishitda. Plane thaoda khaleibing, airplane thaoda khaleibing, raimi sālaga leida khaleibing, kala merchant navy sālaga zatda khaleibing, ngayi yirai chik kakahakwui tungli zatda khaleibing, athumwui ot phungda khalei, measurement mathālāk eina khuilaga, kachui khanem kharit khangaveng saikora onlaga, ning ngasharlāk eina thao zatda. Captain bingna, kala pilot bingna, khamasaili paida khalei, awui passenger bingli, mahapkharo khavai, makhanang khavai, malung maring khavai, pilot bing china, captain bing china, mathālāk eina yangkachakchaklaga, ana singkida khalei akap akai, ana mangā shong khi leikhala kachi chi, mathālāk eina yanglaga, thanzatda chida, thaozatda chida, raimi akha sāda, rai pamli nganinglaga, rai sari saksālaga, khutlai singlaga, athumwui rai pamli khanganing atam tharan, athumwui bunker li, bungalow li vālaga khanganing atam tharan, yangkachakchakki chida, yangkashibing marālikhala, kala khanuk chingāli khi leikhala, iwui sari, kala iwui khutlai hi paihairala kachi, raimi akha sāda akhalattana question sā kachidala. Awui khutlai singda khalei, mina mangaponthui khavai, na mik ring phalungra, nawui pheipāng ngavengda pam phalungra, na phasā hi ngashar phalungra chida. Varivarāna Paulli kasatmilaga, Bible li ithumli latluishitta hāngmathinluishitta khalei hiva, leikashiya shitkasangabing, Vareshiwui mirin eina raimi akhawui mirin ngaraichai kachi, Paulnala hāngda, khangareowa mi akhalila chānjam sālaga hāngda, nawui mirin hi ngasharda ring phalungra, maningakha, yangkashibing china nawui khutlai rāngaponthuihaipai, yangkashibing china nawui manglāwui sari chi rākhuithuihaipai. Paulna ithumli hāngkahai, be careful how, be careful da hānghaida khalei, ning ngasharlu, nana kathāda tui matui, nana kathāda otsak eina ot sāchitheida leikhala kachi chi, ngasharlāk eina ringlaga, okathui hi darkar sāi kachi, ithumli Bible hili hāngmathinhaida lei. Arui ngayā pung atam hitharan, a time to build da hānghaida khalei, kumthar hiva, New Year hiva, a time to build da hānghaida khalei hiva, na ina mik ringda mapamakha, kalik kalikhala masemkārarlākmara, kalikhala masākārarlākmara. Na ina seihā sālaga maokthuiakhava, nawui shimkhurli kashakazāwui vang ringphā sālapai. Varivarana future li ithumli ngarānmikahai hiva, na iwui mikna mamachuk matheivākharar, na iwui ningna mamachukvākharar sāman chiva kazingramli khaleina. Nawui vang reward miki kachi hiva, nawui mik eina matheirang kachiwui vang na ringphālu. Nana mashungda leiakha, nana mathāda otsak sāakha, Varivarawui lumashan khami nawui vang ngaraida lei chida. Nawui vang kala iwui vang Varivarana thangkha mathangkha mira chida. Na ina mashungda ringaiakha sākāshapra, semkāshapra. A time to build da hāngda khalei hiva, society hi khokkha sāakha semkāshapra. Seihā kasā mazangakha ithum kali semkāhaokida, seihā kasā zanghaiakha, Varivarawui tuili ning sharda, ngachida ringhaiakha, mik ringda pamhaiakha, katonga leikashila pemchi pemtai haowa, khokkha yangkakasāla pemchi haowa chida. Khanaowali, be transformed chida. Seihā kasāla zanghaira. Mik ringda ngashardala kharingla zanghaira. Kala khanaowali, be transformed da hānghaida leida. Kumthar kharā hina, na i hi ngakhai khangana kharinga mirin chi ringkhavai sālu chida. Khangachei mirin, mirin kathar kaho hi kharing hi darkar sāi chida. Kachāma mirin chi horhailaga, kala phasā shanvai chonvaili kachāma sāri ngavaida khalei saikora hortālaga, kathar vākhuilaga sangkakhui chithāda, na iwui mirin hila be transformed, transformation life in Christ. Jishu Khristali ngakhai khangana ngacheilaga, kharingwui mirin chili kharing hi, okathui hi khamataiya akhana chida. Preikhaniwui mirinli leikashi vāthaola, chinaongarāwui lungli leikashi vāthaola, ram societies wui lungli leikashi vāthaola, akha eina akha yuishi yangshi ngaroklaga okthuida khalei saikora chi, seihā sāakha, na ina mik ringda leihaiakha, na ina leishida okthuihaiakha, khokkha yangkasāakha, kala na ina Jishu Khristali khuisanglaga, be transformed da hānghaida khalei, transformation life in Christ leihaiakha, zingkum kathar hiva na iwui vang fulfill sāhaira. Leikashiya rāzangkahaiya shitkasangabing, Romans chapter 12 wui verse 2 li hāngkahai, Jishu Khristana ithumwui vang rāthimikahai hiva, nawui mirin kala iwui mirin morei phunglaga, moreina shirenlaga ringda khalei chiwui eina, na hili maringluilu, na pam chiwui eina pheikar shoklaga iwuili rāhaolu da transformation chi khuirākhamei rāthikhamina. Kala kumthar hiva, nawui mirin kala iwui mirinli khangachei kaho, Jishu Khristali, kala Varivarana ithumli retmikahai atam lei. Zingkum atam kānkathui chithāda, nawui mirinla kānthuira kho chiwui vang eina, atamna kānthuida khalei chithāda, nali ina retmikahai atam phaningung khangasakna chida. Zingkum kathar kharā hi, na ili ngacheikhuikhavai, kaphā sākhavai, kashi sāda khalei chi horhailaga, nothāhailaga, khamathā chi sākhavai, nali atamla mihaira, zingkumla mihaira, mirin katharwui alungli ringkhavai, ina nali atam apam retmikahaina kachi Genesis li mathālāk eina hānghaida leida. Ecclesiastes wui Hashokmiwui lairikli tharzā eina kapihaida leida. Be transformed da hānghaida khalei Romans wui chapter 12 li kapā atam tharan, na hiva okathuiwui khangachāli mangarum phalungmarali, na hiva okathuina sākhangai, vākhangai chili maokthui phalungmarali, okathui ringkaphāli luplaga maring phalungmarali, phasāna ningkachāng, ningna ningkachāng, themsanglaga ringhaoda, makaphā makhayangwui apongli lupngaihaoda, kala maleithuda chamna haoda, zākhavai mangkhavai maleithuda, machuk phaphālaga maring phalungmarali, Varivarana ithumli kahāng hiva, okathui khangachā chili mangarum phalungmarali, onchang onlaga Jishu Khristawui thikashura ngasālu kachi hi Romans chapter 12 li kapā samphangda leida. Okathuiwui pattern chili mangarumhaialu. Okathuiwui khangachā chili ringhaiakha, Varivarawui tui hiva compromise sāphalunghaorali, khamashung chiva phainai sāphalunghaorali, leikashi chiva phainai sāphalunghaorali, khokkha kasā chiva phainai sāphalunghaorali, Varivarawui naomayara eina ithumli ngacheihaolu. Nawui vang ina okathuili ngacheikhavai rāthikhamina kachi hiva phainai sāphalunghaorali, Varivarawui naomayarana pāng taramlaga thimikahai, ashee ngayi tāmikahai chiva, ithumwui vangva transformation life makhuirāmipaimarali, na ina mangacheithuakha, ithum khangachei kaho mirin hi maleithuakha, Varivarawui mingli sākākhavai pangshap maleimana chida. Varivarawui mingli ithum semkākhavai apam maleimana chida. Kha na ina wuklung ngacheilaga, na iwui kaphaning, nawui mirin hi ngacheihaiakha, sākakā ning machukhaowa chida. Mirin ngacheingai haowa chida. Kala kaphā ning machukngai haowa chida. Na i mashungda okthuingaihao jida. Preikharnila leishingaimei-hao. Khokhayang kasāngaimei-hao. Ramnaobingla mashit manomngaimei-hao. Khokhayang kasālaga, phei karlala karrip, pāng khanglala khangrip, pamlala pamrip, kachingaihao jida. Leikashiya shitkasangabing, a time to build da hānghaida khalei hiva, Varivarā mazangakha, kumthar hiva nawui vang sākālu da milala, Varivarā mazangakha masākārarmara kaji hi machukkhui ngasakngai. Kala 2 Corinthians wui chapter 5 wui verse 17 li, ithumli hithāda hānghailuishitda leida. Varivarā hina ithumli semhaokada, Varivarāna ithumwui avāva sāhaokada, ithum Varivarāli mayāphalungrali. Okathui eina kazing kasema kasā Akhava sāhaokada, ithum awui azingli okthuihaokada, Varivarāwui kahāng khanganā hi khamataiya akhala mo. Leikashiya rāzangkahaiya ima ramnaobing saikorali, a time to build da hānghaida khalei hiva, na iwui mirin sākakā, na iwui mirin semkakā hiva, Jishu Khristali marizatpaimana. Na iwui mirin pheikarngaiakha, na iwui mirin ringphā ringyāda okthuingaiakha, nawui shimkhur Varivarāli ngavapmeida okthuingaiakha, Varivarāli marizat phalungmarali, Varivarāwui tuili kahāng nganā phalungrali, Varivarāwui tui hi aman sakta khui phalungrali, Varivarāli leishilaga seihā sākatheiya mi avava ngasak phalungrali, seihā kasā kaji hiva, nawui emotional china nali mayuingasak phalungmarali, Varivarāli seihā kasā kaji hiva, nawui ning kathar, wuklung kathar eina khangakao, sincere prayer hi eina sālaga ithum ringphalungrali. Mik ringda kharing kaji hiva, ngasharda okthui phalungrali, makaphā makhayāli mik kharing maningla, katharwui apongli, khamashung khangarongwui apongli, ning ngasharda okathui kajipa hi, ithum thishur phalungrali. Arui pung atam hitharan, ithumli hānghaida khalei hiva, Varivarāli mikasang, Varivarāli be transformed da hānghaida khalei hiva, na ina Varivarāli submission to God da hānghaida khalei, saikora Varivarāli hamsangngaiakha, na iwui mirin ringkaphā samphangra jida, na iwui manglā hina kahaoda khalei chi, chili samphangra jida. Be transformed da hānghaida khalei hi, kumthar hiliva, seihā kasā, kala ithum mik khanā mathinglaga, kharing kaji hi khamataiya akhana. Kala, na i hi ngakhai khangana ngacheilaga, kharing kaji hi khamataiya akhana. Leikashiya rāzangkahaiya shitkasanga saikora, ithumli khangachei kaho hiva, one time event maningmana jida, arui ngacheihailaga, arui hina kupkahai maningmana jida, hiva mirin peida zatvāki kaji shongzana jida, hiva mirin peidali mashimānkapaiya akap akha kathāna jida. Varivarāna nali leishimikahai hiva, hun akhawui vang maningmana jida. Varivarāna nali ngayurmikahai hiva, kashakwui vang ngayurmihailaga, chihokahai maningmana jida. Kha na ili mikahaiya, Varivarāwui leikashi hiva, katang makhavaiya, nawui khaksui mangasāmranglakha eina tangda, iwui khaksui mangasāmranglakha eina tangda, sangmikahaiya chakyui, sangmikahaiya pangshapna jida. A time to build da hānghaida khalei hi, saikorali machukkhui ngasakngai. Seihā kasāwui zingkum ngasā ngasakngai. Varivarāwui tuili ngachida kharinga, Varivarāwui tuili khayāshida okathuiya zingkum ngasā ngasakngai. Na i ngakhai khangana ngacheilaga, ringkhavā zingkum ngasā ngasakngai. Kumthar hiva, saikorali sokhami kum ngasāranu, chingri kahai kumla ngasāranu, phasā kaphā mirin okkapai, samphangda leiyālāk eina, Varivarāwui wungramli kashunglāk eina okathui, Varivarāwui wungramli kashunglāk eina sheba sāda kharinga zingkum ngasāserranu kaji hi, iwui khanaowa tuikhur sāda nathum saikorali vaomalanda lei, saikorali Varivarāna somiranu. Amen.